Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a esta dispersión del día 19 de noviembre de 2013. Caminando por la calle me acordé de Locutor Co. Esto que hace de regalarnos los sonidos citadinos, de tal manera que nos proyectan y nos transportan al lugar donde estos son generados. Estaba yo escuchando precisamente al organillero y me acordé de él y dije, bueno, ¿por qué no? Vamos a hacerlo. Vamos a dedicarle la grabación del día de hoy. Este es el organillero. Sí, generalmente, bueno, pues son personas que cargan el organillo. Voy a adjuntar una fotografía. Y bueno, esta ya es una tradición muy antigua, que realmente, bueno, ya se está perdiendo. Anteriormente era más común encontrar a personas que cargaran su organillero, y pues por el hecho de cargarlo y tocar una melodía, de alegrarnos un poco el día, pues nos piden a cambio unas monedas. Es una tradición que tristemente se está perdiendo aquí en México. No sé si en otros estados de la República y en otros países también se lleve a cabo este tipo de tradiciones, pero bueno, la verdad es que es un sonido que me remonta a mi tierna infancia. Y bueno, pues ahí lo tienen para todos ustedes, el organillero. Y bueno, pues ahí lo tienen mezclado con los sonidos citadinos. Un avión pasando, un automóvil circulando por la calle, gente en sus actividades cotidianas. Así es como se mezcla este tipo de tradiciones. En fin, pues hasta aquí la grabación del día de hoy, y estamos en contacto.